I Pūkeko marae i Poroporo i rahiritia ai te kaihautū ā-rohe hou o ngā pirihimana o Te Waiariki me Te Moananui ā-Toi, arā a Sandra Venables, ki tōna tūranga hou. Koinei te wā tuatahi kua riro taua tūranga i te wahine. Nā Ngāti Pūkeko te whakatau ki a Sandra Venables e awhitia nei e ōna kaiārahi me tōna tira pirihimana kia mihia, kia whakanuia e ngā māngai o tōna rohe whānui o Mātaatua waka puta atu. He mea tauhou ki a tātou, e, me tohutohu i a tātou i te wahine, ā, moe nei tātou, ā, kore, kāre pērā. Whakapono ana ahau, ā, ko te wahine nei, a Sandy, ka tōtika i a ia te waka, ka tōtika i a ia a Māori mai, a Pākehā mai, ngā iwi katoa o tēnei rohe. Huri noa i te rohe pirihimana o tēnei takiwā, ehara i te mea tauhou ko Ngāi Māori te nuinga kei te whakakī i ngā hīnaki a te ture. Koinei pea mā te whakanoho i te wahine hei ārahi haere i a tātou, wā tātou pirihimana, ā, mā reira pea e āhua ka tikatika mai. Ko te pātai anō nā te mea i riro tēnei taumata nui i te wahine, tērā pea ka uaua tonu, arā mō te iwi noho kāinga o tēnei takiwā puta atu. Ki ahau kai te pai tērā, kai te pai. Te mea nui, ko kitea tātou i a ia, ko Poiria a ia i roto i tōna rohe, a Ngāti Pukeko, Ngāti Awa, ki ahau he mea nui tērā ki a tātou. Tēnei pea he uri tēnei nāku, nā Wairaka, nāna te kī kia whakatāne ake au i ahau. I runga i tērā kōrero, ā, kei te moho ahau, kei a Sandy kē ngā pūmanawa. It is a big job, hopefully I'm up to it. Ko takoto te mānuka me kawea ake rā e te wahine toa. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.